In conspectu exercitus nostri agri vastantur. Liberi eorum in servitutem abducuntur. Oppida expugnantur. Agri vastari non debent. Agri vastari non debuerunt. Liberi eorum in servitutem abduci non debuerunt. Oppida expugnari non debuerunt. Ita de populo Romano meriti sunt. Ita Aedui omni tempore de populo Romano meriti sunt. Ita esse omni tempore de populo Romano meritos esse, ut paene in conspectu exercitus nostri agri vastari, liberi eorum in servitutem abduci, oppida expugnari non debuerint. Ambarri necessarii sunt, et consanguinei Aeduorum. Hi non facile ab oppidis vim hostium prohibent. Depopulatis agris non facile ab oppidis vim hostium prohibent. Caesarem certiorem faciunt. Eodem tempore ambarri necessarii et consanguinei Aeduorum Caesarem certiorem faciunt. Sese depopulatis agris non facile ab oppidis vim hostium prohibere. Allobroges trans Rhodanum vicos possessionesque habebant. Fuga se ad Caesarem recipiunt. Nihil est reliqui praeter agri solum, nihil est reliqui. Demonstrant sibi praeter agri solum nihil esse reliqui. Item Allobroges, qui trans Rhodanum vicos possessionesque habebant, fuga se ad Caesarem recipiunt et demonstrant sibi praeter agri solum nihil esse reliqui. Expectandum est Caesari. Expectandum sibi statuit. Non expectandum sibi statuit. Omnis fortunas sociorum Helvetii consumunt. In Santones Helvetii perveniunt. Omnibus fortunis sociorum consumptis, in Santones Helvetii perveniunt. Quibus rebus adductus, Caesar non expectandum sibi statuit, dum omnibus fortunis sociorum consumptis in Santones Helvetii pervenirent. Flumen est Arar. Hoc flumen per finis Aeduorum et Sequanorum fluit. In Rhodanum influit. Incredibili est lenitate. In hanc partem fluit. In illam partem fluit. In utram partem fluit. Oculis iudicari non potest. Oculis in utram partem fluat. Iudicari non potest. Flumen est Arar, quod per finis Aeduorum et Sequanorum in Rhodanum influit, incredibili lenitate, ita ut oculis in utram partem fluat, iudicari non possit. Id Helvetii ratibus transibant. Id Helvetii lintribus iunctis transibant. Id Helvetii ratibus ac lintribus iunctis transibant. Tres copiarum partes Helvetii transduxerant. Tres iam copiarum partes Helvetii id flumen transduxerant. Quarta vero pars reliquerat. Citra flumen Ararim reliquerat. Per exploratores Caesar certior factus est. Certior factus est tres iam copiarum partes Helvetios transduxisse. Certior factus est quartam partem reliquam esse. Ubi certior factus est quartam partem reliquam esse, profectus est. De tertia vigilia profectus est. Cum legionibus tribus e castris profectus est. Quarta pars nondum flumen transierat. Ad eam partem pervenit. De tertia vigilia profectus ad eam partem pervenit. Ubi per exploratores Caesar certior factus est tres iam copiarum partes Helvetios id flumen transduxisse, quartam vero partem citra flumen Ararim reliquam esse. De tertia vigilia cum legionibus tribus e castris profectus ad eam partem pervenit, quae nondum flumen transierat. eos impeditos adgressus est. Eos inopinantes adgressus est. Magnam eorum partem concidit. Eos adgressus magnam eorum partem concidit. Reliqui fugae se mandarunt. Reliqui in proximas se silvas abdiderunt. Eos impeditos et inopinantes adgressus magnam eorum partem concidit. Reliqui fugae se mandarunt atque in proximas silvas abdiderunt. Is pagus adpellabatur Tigurrinus. Tigurrinus. Nam omnis civitas Helvetia in quattuor pagos divisa est. Hic pagus domo exierat. Hic pagus domo exierat pastorum nostrorum memoria. Hic pagus Lucium Cassium consulem interfecerat. Hic pagus unus Cassii exercitum sub iugum miserat. Hic pagus unus, cum domo exisset, patrum nostrorum memoria Lucium Cassium consulem interfecerat et eius exercitum sub iugum miserat. Pars civitatis Helvetiae insignem calamitatem populo Romano intulerat. Ea pars poenas solvit. Ea pars poenas persolvit. Ea pars princeps poenas persolvit. Hoc casu accidit. Hoc consilio deorum immortalium factum est. Ita, sive casu, sive consilio deorum immortalium, quae pars civitatis Helvetiae insignem calamitatem populo Romano intulerat, ea princeps poenas persolvit. Hac in re Caesar publicas iniurias ultus est, privatas iniurias ultus est. Caesaris socer est Lucius Piso. Huius avus fuit Lucius Piso Cassii legatus. Lucium Pisonem legatum Tigurrini interfecerant, Cassium interfecerant. Lucium Pisonem legatum Tigurrini eodem proelio, quo Cassium interfecerant. Qua in re Caesar non solum publicas sed etiam privatas iniurias ultus est. Quod eius socri, Lucius Pisonis avum, Lucium Pisonem legatum, Tigurini eodem proelio, quo Cassium interfecerant.